Tawang I Agung. Telik tanemé uling di pajarakan dini ada di Kauripan. Yén suba I Agung ngaé Narya Wiwéka, nyén bakal bani? Yén sing nyidang waké I Agung bakal nyingsiang jagat Kauripané. Nirdon, Nirdon sekané ngaji sastra suba gambel waké. Lah, nyama cara I Anom, peta dogén rebug sing ada apa. Hah. Sing cara I Agung. Akin boneng awak nuduk deh. Eh, Nom! Siapang iban cainé. Yén ida kabayang waké, cai tan bina cara ya I Kukul Kubu. Ngrénténg munyiné, tuk, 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 ada anak kuku. Huh. Yén uling kudang tiban kadén ajak waké cai mamarekan. Lugra titiang Gusti. Oh. Né tolih I Agung, yén I Agung tan bina ya cara kukul di banjar. Ya kledung aja bong, tedun banjaré, ya tedun. Kénkén, yén I Anom munyiné cara ya I Kukul di Kubu. Kéwala yén I Agung nyatua kénkén ya cara kulkul banjar. Kéwala kéné nah. Saja kulkul kubué to nak mula jelék nista. Kéwala nistané ngaénang tis. Kéwala yén I Kulkul Banjar di kénkéné nak ngaénang né madan sengsara tawang beli. Tiang idih kapining beli nah. Diolas, yén dadi jelema da cara togog pulasan. Aéng ulian mapulas sing ada nak ngon di gumié, sing ada nak bakal wirang di gumi yén mula dasaré ban mapulas. Nggih. Yén dadi ban lan dadi kayu ané biasa, kénkén mentiké to sedeng bakal upapira, to né sedeng bakal agon gelar. Tan bina cara togog kayu lebihan mapulas kéto munyin cainé. Yén cai tan bina masih cara ya I Kuluk. Medem di bungut paoné, angot saja ya, kéwala zap, kudik, luglik buluné. Eh, liu beli ngelah pertiwimba kéwala kéné nah. Bin pidan ja yén ada. I Kuluk nawang milin tongos pules kanti sing luglig buluné, sing madan kuluk nyentep. Makawinan da pelihanga I Kuluk yén kanti luglig, yén kanti ya pules ngalih ané anget, kéwala yén dadi ban tiang idih, beli da ngalih anget duén. Apan yén beli demen ngalih anget, pastika bulun beliné masih bakal luglig. Kéto pangidih tiangé kéwala jani kéné. Cai bersama tahu diri kau. Nah, jani. Gerobak berjalan. Yé. Yang cai paling patih, oh, paling bisa cai. Wéh, adéng-adéng, da kita ngomong. Panas basang. Ondén cai ngerasang makisit bungut ba kesung jit bona. Eh, Da ké ulian uji raos, uli kijapan matan beli nak bekena ben I Anom Narka, kénkén ja keneh beli, kéwala matimpalan. Makita beli nganginang tiang suba ada dangin, yén makita beli ngawanang tiang suba ada dauh. Kénkén ja keneh beli. Cai paling duweg, cai paling bisa. Né mara buin gendén, pindo gendén. Pang kéto. Yén cara waké ngedodang bé gedé, ané ada di telagané, kénkén carané. Ngejuk béné to pang bakat. Yéh, lagu pang ning, tunjungé pang idun. Idup béné pang bakat. To yén sing tukang dayané seken sing idup. Jani pang sing ngalang kasép. Masih déwék, déwék lakar tangkil ka pajarakan. Yén sing nyak ben waké jagat Kauripané, da waké Kaum Gedé Agung. Da Kaum Gedé Agung, jeg gendén. Jeg gendén. Jeg gendén. Lantang dik pang sing kiap. Bin, bin, bin. Duh, suudang. Bareng. Suud ngelantas. Peh, saklek penabuh. Ditu kiap, dini kiap masih. Wis. Né mara penonton ramé. Sing ngelah gaé to. Sing kalah. Sing kalah Mahalini né dibi. Jani ternyata Mahakala né menang kéto. Hebat. Punapi kabar semeton titiang sareng sami, becik? Woi, pang semangat, pang sing kiap. Punapi kabar sareng sami, becik? Sampun ngajeng napi durung? Wih, durung ngajeng bisa dengkik-dengkik. Hebat. Né kedua kalinya niki wénten drama, biasa nak dibi masineb uja wali ulang tahun né. Mundur dadi bin wai, napi mawinan karena drama gong né. Inisiatif Bapak Bupati beserta jajarannya melestarikan seni dan budaya Bali. Hebat. Hebat, makanya tiang ampun ngusul ajak Bapak waktu niki ring RJ polih rapat. Nunas tiang Pak Bupati, Pak Bupati mangda sareng masolah. Lalu pun setuju tiang. Pak Bupati Raja Muda cocok. Bapak Kadek Bola, Pak Mendra, Patih Agung cocok. Cocok, bodi cocok. Nah, Pak Wakil kéweh ngalih peran. Bang Patih, Patih nak gondrong. Ampura, Pak. Wih, ya mani pindah dia. Ampura. Nggih, hebat kasal bang orang ulang tahun Bangli nak ngantiang-ngantiang. Tiang sebagai warga Bangli ngantiang pidan né bulan Mei nak meriah. Sing cara pidan, pidan identik dengan ujan jak kerauhan to kan. Kasal ulang tahun Bangli jak ujan bu pidan. Jani nak bu hebat-hebat napi mawinan karena sinergi pemimpin dengan masyarakat begitu luar biasa. Bangli era baru ke depannya akan lebih maju lagi. Hebat. Ngudiang bin ragu-ragu ngalih né mabukti kéweh daripada né sing. Zaman jani milih pemimpin kasal mabukti lanjutkan, kasal sing sodang munturin. Cok. Nggih. Enggak dong. Otot kering, Bos. Senggol dong. Bos. Né teka, né teka. Anak buah. Wah, Pak Bupati. Sing nawang lah. Nak kéngkén. Ni mun ni mainang deh. Apa kalau orang mara pesu tuh mesti gedénan gerak. Otot kering senggol dong. Eh, anak ané ngetop tuh otot kering nih, Bos, senggol dong nih, anak misi otot. Meni sing misi otot. Nih sing yang perak sing cocok gitu. Man. Tulang kering nih, Bos, kropos dong gitu. Tulang kering ama, Bos. Ini ngaé-ngaé mara pesu. Cai. Engkén. Bapan ciné nggih. Tiang lek kén Pak Bupati. Adik mainang ning oyong mainang. Kemajuan Bangli luar biasa. Nah, lo. Perlu yang dua kali lo. Ah, is, munyi tulang kering. Bin orang tulang kering. Binyep jod ngigel diolah cangkén cai. Engkén. Lus kakané. Jod makaka. Wéh, wéh, wéh. Adik kemu lah. Ramané ubat abit. Yén cai nyidang étang nak tua. Hah? Yén cai nyidang nak tua. Yén cang étang ci nyidang. Oke, terus sing ya. Lo ayah kena tua. Cang pragina taplik sepur dan. Wis. Uling tahun 80. Hah? Ngayah ngaba nama gumi Bangli ke seluruh. Begitulah. Begitulah. Jadi kini mumpung aturang ayah murdaning jagat tedun, jajaran tedun konyang. Artinya urin cangin awang ulian dini nak bajang-bajang Bangli jegég-jegég saja. Nak kar ngalih bapak mantu nih. Artinya contoh lah, contoh. Yan ngalih kurenan jani. Engkén. Dong awang ngalih kurenan do liwat AP. Hah? Do liwat AP ngalih kurenan. Oh, sing tadi. Tawang ci AP. HP. Harapan palsu. Wah. Oh, sing tadi lewat AP. Sing tadi. Oh, modelnya kan. Alih uli pejalan alih. Hah? Uli pejalan, uli nganggon sandal alih. Oh iya nak, lo uli pejalan. Misalnya contoh di alun-alun Bangli ada bajang jegég lewat nganggon sandal kéngkén. Yén nganggon sandal, uli alun-alun madingoan ke di balang nyén sandal. Wah, engkén. Klepek, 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 klepek. Diolas dalih to. Engkén. Énggal pegat. Ani sekan nih urin ada kemu. Bincik nih. Yén ngalih nak lo, uli majalan masih. Ya ada nak lo nganggon sandal, seret, seret, seret. Sing cocok anggon ibu rumah tangga. Adi gitu? Itu madan buaya ngangsar. Oh, sing. Sing tadi. Oh, sing luung. Mana luung tuh kan? Jani uli ciri-ciri berpakaian alih. Modelnya? Pakaian BH-né alih itu. Wah, jorok. Kemudian jorok. Pak Bupati nonton. Api Pak Bupati sing buang sih. Woi, encang Pak Bupati buang ngawak. Man sing buang madué oko. Oh, uli. Uli. Uli warna BH-né alih. Oke, itu. Misalnya ada bajang jegég di alun-alun nganggon warna barak. Diolas dalih. Ada gitu? Pemarah dia. Oh. Oh, yén sing barak kuning nganggon. Kuning sing cocok. Adi gitu? Patuh kén nguba pengina batisné kuning. Ngeskesang panak sing bisa. Oh, males. Males di anu. Artinya kasal bekuning ayem. Ayem. Oh, biru, biru, biru. Biru sing cocok. Nah. Melayang-layang kena tidur. Oh. Putih. Aduh. Diolas tuh kalian putih. Adi gitu? Énggal daki. Wah, ini beler. Oh, putih énggal daki. Selem pang sing daki. Selem. Cemburu buta dia. Oh, sing luung. Oh, barak sing. Sing. Kuning sing. Sing. Biru sing. Sing. Selem sing. Sing. Ané luung? Ané sing ma-BH. Wah, ané jorok. Ada berapa nakut? Jorok, jorok. Hei. Duh, ané sekan nih, urin. Ané sekan. Lan sastra kang alih nak lo. Hah? Sastra. Sastra tuh. A, I, U, E, O. Oh, mana cewek? Mana alih nak lo? Oh, mana cang melali main seret. Ada cewek A, I, U, E, O. Kirim ke rumah sakit jiwa mah gitu. Men cai mara ngurin A, I, U, E, O doang kan? Lemes ini carane. Oke, itu. Oh, modelnya kan? Ah, ya gitu. Alih-alihin calon kurane mapan agon seumur hidup. Oh, A tuh. I. Ih, intip di manus nih. Usah masih ngintip. Bulenan apa korengan? Oh, panak. Oh, panaknya pang sing menular. Oh, A, I, U. U. Di subane raga nganten harus punya usaha. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri, jangan tergantung ke orang tua. Oh, ih, suwag. A, I, U, E. E. Disubané nganten, égarang bayuné da loyo. Oh, aman loyo. Pisagané ngagon kurenané. Iblis ngidang tiang. Oh. Oh. Ngamik to. Oh, E, égarang. O. Oh, disubané pada adung cinta sama cinta. Hah? Idih orang kén orang tuané. Oh, orang. Oh, nyak sing lantas nyak. Oh, akan. Engkén? Oyongang ibané. Kali nak luh aufut sing ngidang. Bungut sing memedang. Sing memedang. Eh, nyambungné kau misi. Nah, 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 cang oké. Ai, sing megamelan pas. Mé Ratu Saput né luungan ya. Engkén né. Terus papan sini. Pétruk, Pétruk. Nah, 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 nah. Diajeng Pak Bupati mani Pak Sang Anu. Ah, Sang Anu. Awak Sang Anu. Wayah, drama gong pasébané wayah. Nuan-nuanang Teguh Pragina. Mara lansia, jani calon perayang guru. Wah, kreatif. Asal lo Bangli era baru nak dua kreatif lah. Oh, bingung. Calon apa? Hah? Calon apa? Calon perayang guru. Engkén. Calon Betari Hyang Guru. Hah? Anda senang atau tidak dengan saya? Penonton, saksi, ada pejabat penguasa tunggal. Berarti Anda tidak senang dengan saya ngadakang orang tua pangengan bangka menghadap Betari Hyang Guru. Hati-hati ngomong. Sing. Awak, undang-undangan sini. Eh, undang-undang engkén, nak ulang tahun né, engkén. Ulang tahun? Ulang tahun Bangli, ci sing nengok, makané sing nawang unduk. Cang sing nengok. Men, cang metakon. Kita pok umahé mai jag-jag. Mai. Ikut memeriahkan. Ikut memeriahkan. Men. Ulang tahun Bangli. Ya, bener. Dibi apa ada? Oh, dibi, cang. Cang metakon kén cai. Sing mai, cang. Cang orang ci sing mai, né bo inanin alun-alun Bangli né. Oh, dibi ci mai? Dibi cang mai. Oh, ada apa? Bé, nah né, kéto bo. Anda dari Bangli, oleh Bangli, untuk Bangli, mari kita rayakanlah Bangli sepuas-puasnya. Ais. Cai ngomong cang sing taén ke alun-alun pelih. Pelih? Ané ada dibi. Hah? Pandawan ci, penyanyi. Penyanyi. Melani. Woi, ramé. Pak, masyarakat itu, woi, makejang. Ampura Pak Bupati. Pak Bupati ajak Melani. Ai. Cang nyangkrak di bucu sing runguang. Melani bangsat. Woi! Né bepelih misi nengkik di sinawang ngelek, ci. Apa? Penyanyi, penyanyi Pak Bupati ngawak, penyanyi nasional dari Bali adané Mahalini. Bungut ciné Melani. Eh, melang ngomong cina. Bu melang cek engkén. Né adané Mahalini. Eh, bedibi cang seken. Siapa itu? Melani. Cang ngomong amen iyané. Anak-anak muda boleh menyalahkan orang tua. Waduh. Apa yang saya katakan, Anda menyalahkan. Anda anak muda boleh membenarkan diri sendiri. Maaf penonton, siapa yang benar? Pétruk atau Belauk? Melani atau ando ento? Ya, nak letengan dia tu. Nak mula kéto. Ah. Oh, to né benar. Ah. Nengah sing kéngkén. Duh, né kemu artiné kan meriah. Oh. Engkén né. Cang idih kén cai nah. Engkén. Yén cang pelih orang tua. Saja. Lekad cang malunan, sing nyidang mengikuti perkembangan zaman. Anda boleh menyalahkan orang tua. Tapi Anda lahir belakangan bisa mengikuti perkembangan. Tahu seluk-beluk bagaimana perkembangan Anda bisa mengikuti. Tapi jangan coba-coba. Tolong kerjasama yang baik. Anda anak muda, saya orang tua. Kerjasama yang baik, apa program kita pasti akan sukses. Wah. Luak. Luak. Oh, cang dorinan lekad. Buat saya setahun yang lalu. Ah. Meriah. Jadi penyanyi. Ah. Ya, Agus. Pirata magendengan meramé. Sing ngawag ci, ini lemu ngawag di depan umum sing. Eh, ngomong ci, cek, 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 cek. Iya, kayak ngomong jangan bener nih. Awak saya pelih nyén orang sing pelih. Jadi, kita bener, cak, ngomong bener. Nah, nanti nama obat apa sih mau pelih? Apa lo? Agus Wirata. Eh, apa, apa? Agus Wirata uli Buleleng, tuh jelema ngawag ada Agus. Ini orang siapa? Agus Wirata orang ci. Pelih, cang. Pelih. Nah. Pelih cang ngomong sing cang maeng, galak sing kenak tuh. Nak nama dong buat abis tuh. Itu kengken adi gedé gerak sini lemu ngawag. Cang ngomong sing cang masalah. Mari depan Pak Bupati ci gedé gerak sini kengken kena sini. Woi, woi, awak kengken nah, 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 kengken nah, kengken kena sini. Coba cicing ci. Apa kaya, Kang? Sendruk. Jelema sing nawang unduk memeriahkan ulang tahun Bali, nglek-lek ya, Kang. Ya, nunin. Mbok tuwa. Patuh caine. Apa patuh, Kang, cai? Kalau cai lah panah kita. Cang mekengken ken cai. Baik. Gedé masih gerak. Jadi saja apa orang cang serba salah? Apa orang ci? Penyanyi. Nyan penyanyi ni. Ya, anu, Sini jumah. Apa? Lemo nawang lek. Ya. Amone jodane ni. Ajo. Nawang sakit. Apa nawang lek kengken carane? Pelih, cang, cang, maaf, pelih. Orang mesti ngantem. Maaf, cang, pelih. Siap. Kang Ujang. Miyagan cai patuh nak tua lawan ci miyagan. Mun nak tua cang antem, mun antem. Nya kan, Tam. Daripada ci antem, cang. Nah, coba lawan, coba lawan. Nih, coba lawan. Lawan, coba lawan. Nih, lawan. Oh. Jodang cang kon panak. Panak durhaka tuh. Sing ada, Kang, do nek gitu, wak bu pelih bungut ini siapa? Do cang ada anak muda cang wani jana tua. Awak cai pelih malonan. Melah ngomong nama bang benar mahal ini, mahal ini, bagus Wirata, bagus Wirata, bagus Wirata. Coba boleh cang aku pelih ngomong lawan cai. Mantap ya, mantap. Mantap. Apa cang cai? Eh, kalau ngomong ya kan. Hah? Bener kamu sudah jadi kawan cai ngomong. Ini Ujang melasang mesti ngeling, bro. Eh, ngono. Siap. Bener, jangan pelihang itu nih. Siap. Eh, aman ngeling nak mata usianya nih, Ujang bungut pasti ya. Giginya palsu. Siap. Lah. Ini gedé san gerak tuh, nah, kita wak pada-pada memarakan nyen kalau gugu. Nah, kan nyelonong jadi. Né mara cocok. Ngelah parekan tetelu. Wéh. Cara kuluk besik. Ci ora. Cara lelasan besik. Cara méong sik. Oh, cara kuluk sik. Méong. Cara lelasan sik. Né berarti bos beburon. Wéh. Wéh. Gelah raja né, raja né pang tawang cai. Bu tawang gelah ci. Eh. Ujang mah Ujang main ci gelah-gelah. Maaf satu kata. Maaf satu kata iban ci deh ditung aja. Ci masih patuh ci. Awak betua kang wak alahang iban ciné. Anak tua ci harus sabar harusnya. Sabar, sabar. Ci patuh ci sera pangag sera tundung. Oh, harusnya sabar. Bené tua. Sabar. Sabar. Tuh, Haji. Kalah tiang. Pelih ci. Pelih tiang. Oh. Anak muda benehang. Bener. Anak muda harus benehang. Hati-hati, anak muda berjalan ke depan tanpa bimbingan orang tua. Jangan dianggap sukses untuk ke depannya. Buktikan kata-kata saya. Bah, yang gitu ci pelih. Tiang pelih. Ci awak muda, kang wang alahang iban ciné. Oke, Dan. Oh, ya apa yo reno kena tua tu jok tutang, kan? Nggih. Do ci ngawang-ngawang, kawak cerikan, kang wang alahang iban ciné. Nggih. Tawang ci. Nggih. Ci pelih. Yang. Yang. Yén cai ajak telu kasal ba matemu jak pakat gerada geruduk itungang iban ciné dén. Yén gelah apa sing itungang ci? Menapi niki? Napa napi mangkin? Nggih. Unang-unangan gelah, gelah kadén demen matajen. Majudi. Beneh, majudi. Iring mangkin. Iring mangkin. Apa iring mangkin? Kayuné, kayuné tunas tiang. Iya. Men pipis gelasé ngelah. Duh, sing lapis ngelekak meceki. Tuh. Wah, né kasar. Udah kéto di ben. Eh, ci inget ci. Dugas tajené di ben Cengah dibi to. Nggih, nggih, nggih. Siap gelahné utama. Patut. Sangkur. Sangkur. Mawarna putih. Warna putih. Mabatis kuning. Bang tawang ci. Engkén, engkén. Bo, sangkur godég rupa. Begitu misi sisikné sisik madan beras tumpah, bang tawang ci. Pantes kalah. Kalah. Berasé tumpah. Né gara-gara I Pétruk jelema lengeh. Eh, Truk, ya. Kénkén baos gelahé dibi? Ampun, Abi. Truk, né pis gelahé, tohang ja uli kauh. Ngelek-lek ci kangin metoh. Ngoyong ja mulu kanginé kén kudang, mulai menang kauh laku. Hah? Pelih to. Pelih. Mangkin ampunan nika panjang, sapunapi mangkin? Jani kéné, yan lunas ring Kordéwa. Pamekas, cai Pérak. Nggih. Tugas né jani, sawiréh kelah kakang Ida pipis bo sing mungkin. Nah. Kéné aji bo sing baanga. Gelah sing lah pipis tajen sedeng raména. Tugas ciné jani, ci ngerumrum, ngerayu I Adi. Tagih kunciné tongos pipisé. Kunci keropak tepang bakat yo. Ring Ida Yari. Beneh. Nggih. Tuala ingetang. Ruk. Kita masih ci? Nggih. Ci dadi saksi. Yan sing sida ci lakar ngalih kunciné to, sing misi buka kena gelah cutet. Munag batu ci pergi uli dini. Oh. Ba. Pecat. Ba dingeh. Pokokné maboreh kayu, mapecat ci dadi parekan gelahé. Malaksana ci. Nggih, ampun ngandel, ampun bangké. Ayo, kéto gelah lakar nyantos. Nggih, nggih. Nah, ci jak dulu. Nggih. Nah, ada nak, nah. Ada tugas sekenan. Dong endah. Bang, bang, ya. Ati sing magulet. Kéné yén dadi parekan. Sing misi mapecat. Suud dadi parekan. Sangkal sugih, Dwagung nyén kadéna makada. Sing ané kéné-kéné makada. Ning ajak Dwagung isi kalau nyam-nyaman. Yén sing tu nyam kéweh kira-kira. Saya tidak mau begitu. Nah, kejalanin deh tugasnya. Ra. Tiang. Adi tumbén kéto ci, Ra? Nggih. Adi cara siap matatu di baong nguntul ci, Ra? Nggih, ngoyong Yan, ngoyong Yan. Ngoyong Yan. Udah magenep kerapiné Yan. Wayan nyén? Niki adi né. Oh, ngajak adi mai? Nggih, mreset anu niki. Oh, nyén adan adi? Tan. Ah. Wayan. Nyén? Teningan api pun. Kéngkén? Bongol. Ra. Ya. Dunai ci kéto nah. Tumbén ja. Perak tangkil jak gelah. Nggih. Kéngkén né? Nak kéngkén né? Ten ya né. Wénten, wénten kénten. Ada apa? Kéngkén betul. Kéngkén, ada apa? Nak kéngkén, ngudiang kéngkén, eh. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong Yan galak né Yan. Cara bangkung manakan ya. Eh, nyén orang bangkung manakan, nyén, nyén. Ah, ketagihan kéngkén, ketagihan matanem. Tan niki. Nyén. Tan yén tan bas Dwagung ngiring titiang, tan purun titiang. Oh, yén sing Dwagung sing bani. Nggih. Kita katak kayu, ah. Ah, apa madan katak kayu? Amplegang. Eh! Wéh, awak jeneng blekotokan kéto nagih ngamplegang cang. Eh, Ratu. Tan jeneng titiang cara triplek sing cocok ngiring Ratu. Ya namone jegege, aduh, ijo ayam saé. Aduh, ngoyong yan. Oh, ijo sing maan saé. Tenang. Seken. Kan. Kalau begitu, yén perak tumbén mai pasti ada maksud dan tujuan tertentu, ah. Wénten tuh, wénten. Sajan. Nggih. Seken. Nggih. Menapa tuh? Nggih. Kéngkén wedine lho. Nah, kéngkén dia mau bingung adi kéné nah. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Wénten, kénten, wénten bulu tuh. Bulu apa? Oh, wénten kunci tuh kénten. Kunci? Nggih. Ada, kalau urusan kunci mengunci memang diriku kuncinya. Oh, kénten. Oh. Ijo tongos kuncine tuh, kénten. Oh, sing dadi orang-orang. Oh, kénten. Yén orang tuh kuncine makejang dan ajuanga harta kekayaan cang. Sing dadi kéto, saya yang berkuasa di sini. Lu mau apa? Oh, nggih, nggih, nggih. Kéngkén carane. Tuh nah kéto. Men ci mai, be tawang cang tujuan ci mai kéngkén. Apa tujuan ciné mai pang maan, kéngkén beneh né. Ngaturang ayah lah. Napi niki? Aduh, gelah kan demen magigel-igelan, magending-gendingan. Oh, magending. Oh, beres. Itu kan diurin, tapi aduh. Uning bayu wewe sira ngurukang. Hah? Bayu wewe ané nyén awang, ané tamples-tamples itu. Oh, dang ci ngurukang. Dan titiang metaken sira ngurukang gitu. Oh, bayu KW tuh. Nggih, magending, nggih, magending. Bisa magending? Nggih. Nah, coba. Yén sing wis do agung. Pingseg mesti. Wéh, nyén agak pingseg ci. Kan. Antem cang di sini. Magending. Magending nih. Magending. Keng, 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 magending sengal, sengal. Magending. Sabilang peteng beli maka. Ah! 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 Kéngkén to, kéngkén, kéngkén. Eh, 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 kuping cang rang sengah, kuping cang rang sengah. Sabilang peteng beli maka. Ah! Eh, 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 brengsek, brengsek, sekan dong brengsek nih. Aduh, da jangin sabilang peteng beli maka. Ah, da jangin. Ah. Yolah sekan gong nih sinetuk nih. Nyanan Jumat tuh. Awas buang, diop-diop bapak-bapak ibu-ibu lah katanya. Sabilang peteng beli makalih. Oh, makalih. Mangan tiang di Lokayu. Malayang-layang kadi rasa kena beline. Dong tulungin kuda beline Lokayu. Dong tulungin kena beline Lokayu. Itu drama tahun 80 lah. Wah, zaman pes bolong empat, ané lénan, lénan, do jobos kéto nuksan tuh laguné tuh. Lénan. Ada lagu kenyang nih di sini. Loh, ané longan né gembira né, gembira dik. Ngudeke. Ané kéngkén iki. Nguda kéné. Ané kéngkén iki. Nasib. Oh. Ah. Nguda kéné lacur nasib titiangé. Asik. Ngelah tunangan mémé bapané sing demen. Kudiang jani ban titiang madaya. Tapuk mémé bapané titiang bat bata. Oh. Odong ci ngenehang panak cangé. Wéh, masuluh waké di banyu beraké nah. Lén goba buka kéné jelék buka léklék. Lén kulit pokokné selem denges. Ah, lén sing misi-misi, pragat tulang dogén cara triplek. Dong ngenehang panak cangé. Wéh, panak. Paketel-tel ya madané ulung. Beras déwék dadi teruna laju. Kudiang jani ban titiang madaya. Panakné demen mémé bapané sing lega. Adah. Nih, terus pragat kéto gén gendingané, sing demen, sing demen, sing demen. Gelah-gelah gendingané gembira. Ki milu nyak, magending nyak. Nyak. Dadi ocem sebang adiné. Ada apa ning adi unduk beli. Uli bulan suba amres-amresan. Mula adi sané adi ngranayang. Oh, merasa dirimu ya? Ya. Sekan? Nah, kéngkén? Genit. Dong kadén beli tiang sing nawang, asing madaya, mademenan ngajak pisaga. Abas ngencot beli ngaé sakit hati. Yén ning suba ulian beli mangajahin. Jadi curik mabasa manis. Asik. Mabasa manis. Bungkung penok, bungkung penok, kejang dituju, kejang dituju. Kéngkén beli? Apa cenik kenyem ni manis, kenyem ni manis. Sela tembok, sela tembok, kita nyuju. Ngoyong ya. Ah. Wayan terus genyit-genyit. Nyetrum tuh. Dan kunci. Eh, Pak Gembira. Nggih. Torarereret, torarererererereret. Torarereret, torarereret, torarerereret. Hah? Torerarot. Torerarot. Torarerereret. Torarerereret. Ayo suling siap. Antara penabuh dan penari harus kerja sama yang baik. Torare tere torare. Asik. Yu, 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 yu. Pidan jaja ané jani sumbing, pidan saja ané jani tusing, jukut nangka maimbuh bé guling. Enak. Yén mula saja iraga harus yakin, Bangli jengah, marilah bersatu.